Aquí tenemos el valero de este tensor dañado, lo pueden escuchar. Y lo vamos a reparar. Este tipo de accesorios es fácil cambiarlos. Vamos a darle unos golpes al centro. Primero tenemos que quitar el tornillo que viene en medio. En este caso es un dado T. Se lo quitamos y con ayuda de algo, en este caso me ayudé de un dado, pero no es lo recomendable. En este caso no estaba tan difícil quitarlo. Con unos golpes salió y puse el Tengan nuevo. Cuidado de no dañar la pieza plástica, en este caso de color marrón, en donde están las postas del valero. Y es fácil, amigos, ya quedó. Aquí lo pueden escuchar. Nos vemos a la próxima, coyotes.